Ну что есть, Кырджан? Сижишке так алыклы кир ярате арган корез. Ну какие остас жуте? Кин арган корез ярате? Модно тоже яратышко. Dios no minut Dios mertane mai iară tălesc Imba măi jos fiși gure jesim Vordor venem să leși oște jesim No faci cât răzghizare jesim Mertane mai iară tălesc Imba măi jos fiși gure jesim Vordor venem să leși oște jesim No faci cât răzghizare jesim Culea mertane iară tălesc Iachim tăldechim lângă ce șudez Ciorșenghineju ies câtăși Bune tonodir jocăr ce șusa Ciorșenghineju ies câtăși Bune tonodir jocăr ce șusa Mertane mai iară tălesc Imba mult jos fiși gure jesim Vordor vândem să fiși foște jesim No faci cât răzghizare jesim Mertane mai iară tălesc Imba mult jos fiși gure jesim Vordor vândem să fiși foște jesim No faci cât răzghizare jesim Журналом я сасайка тенем Живую дощ чи данте мазмонем Виріші кучки самоцький мен Не вданило те бичала є Мертане моя І там учусь піч гурі жесим Бордор вильям силиш вошти ясим No faci cât răzghizare jesim Mertane mai iară tălesc Imba mult jos fiși gure jesim Vordor vândem să leși voște jesim No faci cât răzghizare jesim No faci cât răzghizare jesim No faci cât răzghizare jesim Еще стал бадим.